Ende sian si Daud, maghaposan tu Adonai doau, buasa matung dohonon muna matok tondikku, mapukusihan matu dolok muna ale pidong na mea dihadang. Ay idama, nunga pola disita akapak jahat siuri, nunga pola dia sida subiana tu ihot-ihoti, laman yohon di naholom tu akan natigor maroha. Ay ia dung sanga maropas akatiang ujahan, hahuaon ni paktigo ribe, di bagasan-bagasna nambadiai pe Adonai, jalaban makijang habang sana, saya mangakanapi do matana, saya didodoi ipulu ni matana do jolma manusia. Ditada Adonai do natigo rohai, ala di hosam rohana do pakjahati, do na makaholongi hajahaton. Udan-udan nonna, udan-udan hononna do, tuaka pakjahati pokhas, api, barerang, dohot alogo, na mohop do jabbar si inomon nasida, ay natigaw do Adonai, jala di haholongi do akahatigoran, idaw ni napaktigo, idaw ni natigo rohai ma sogot bohina.